Bahaya tidur ngorok bagi tubuh. Apakah Anda sering mendengar dengkuran di malam hari? Mungkin suara itu berasal dari tetangga atau keluarga Anda sendiri. Banyak orang menganggap bahwa tidur yang nyenyak biasanya disertai dengan suara ngorok. Makin keras bunyi tersebut, makin pulas tidurnya. Mendengkur secara terus-menerus dapat membahayakan kesehatan tubuh. Tubuh akan kekurangan asupan oksigen, sehingga banyak fungsi organ yang tidak bekerja dengan semestinya. Berikut adalah bahaya tidur ngorok bagi tubuh. Yang pertama, gangguan fungsi otak. Studi ilmiah yang diumumkan oleh jurnal Sleep di tahun 2008 menunjukkan hasil pencitraan otak yang mengalami kerusakan pada pendengkur. Kerusakan fungsi otak yang terjadi seperti pikun atau daya ingat yang buruk dan emosi tidak stabil. 2. Risiko diabetes. Kebiasaan mendengkur setiap tidur malam dapat mengganggu metabolisme dalam tubuh. Ketika metabolisme kacau, maka pemecah glukosa tidak dapat berlangsung dengan baik. Tubuh pun lebih resisten terhadap hormon insulin. 3. Tekanan darah tinggi. Tidur ngorok menyebabkan tekanan kuat pada saluran nafas. Jika kondisi ini terjadi secara berulang-ulang pada jangka panjang, akan berakibat tekanan darah melonjak. Begitu juga penderita hipertensi juga rentan dengan kebiasaan ngorok. 4. Obesitas. Risiko kegemukan pada orang Eropa lebih tinggi dibandingkan dengan orang Asia. Hal ini disebabkan perbedaan struktur rahang dan leher antara keduanya. Ngorok berakibat tidur menjadi terpotong-potong sehingga mengganggu hormon-hormon yang mengendalikan nafsu makan. 5. Risiko stroke. Mengorok yang terjadi setiap tidur malam memicu penyumbatan pembuluh darah. Jika kebiasaan ini berlangsung secara terus-menerus, dapat menyebabkan darah menjadi kental. Dampaknya adalah pembuluh darah di otak dapat tersumbat atau terjadi stroke. 6. Depresi. Segera atasi gangguan tidur dengan cepat karena merenung terlalu sering saat tidur rentan dengan risiko depresi. Penelitian menunjukkan bahwa mengorok yang berlangsung pada jangka panjang punya risiko tinggi terhadap depresi. Yang terakhir, risiko serangan jantung. Mendengkur saat tidur dapat mengakibatkan detak jantung tidak beraturan. Suara krok dengan frekuensi tidak teratur kadang disertai mimpi buruk dan mengigau. Kondisi ini dapat memicu risiko serangan jantung jika tidak segera diatasi dengan baik. Itulah beberapa bahaya tidur ngorok bagi tubuh. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik like jika menyukai video ini, dan klik subscribe atau langganan jika ingin mendapatkan video terupdate. Anda bebas berkomentar di video ini dan sampai jumpa di video selanjutnya.